Uykuya dalınması ile kaslar gevşer ve çene aşağıya düşer. Bu da hava yolunun tıkanması ile horlamayı meydana getirir. Bu tıkanma sonucu zorla geçen havanın yumuşak dokuyla titremesine neden olur. Bu titremeden dolayı horlama meydana gelir. Horlamanın önlenebilmesi için nefes borusunun içinden geçen solunum yolunun açık ve ferah olması gerekir. Doğru pozisyona uyuyarak solunum yolu açık tutulabilir. Bu pozisyonu sağlamak için çenenin sarkmaması gerekir. Çünkü çene sarkınca solunum yolunda daralma ve horlama meydana gelir. Oysa çene uyku boyunca stabil kalırsa nefes yolu açık kalır ve horlamayı önler. Bunu sağlamak için Snorfix öneriyoruz.